The list that the Electoral Commission is presenting to you this afternoon comprises 174 women and 226 men. Ikomishoni yonyulo ezimeleyo inikezele ngokusesikweni ngoluhlu lwamagama amalunga amatsha epalamente equka namalunga ezindlu zowiso-mthetho kumaphondo eli. Ndiphantsi uhamba nalamanzi kuba kaloku mna bendisihla apha ebhedi kanti ibhedi yam ithe gaphu ngamanzi. Ofisi kamongameli Cyril Ramaphosa iqinisekisile ukuba okaRamaphosa uzawutyelela imimandla ethwaxwe ezimpuphuma eMpuma Koloni ngomso. Makhulu amathuba ukuthi Bafana iye World Cup ngenxa kaHugo Bruce nokuzethemba asekufake ebadlalini kanye nokwazana kwabadlali. Ngomso iBafana iqhubisana neNigeria kumdlalo ukuzifumanela indawo kwindebe yehlabathi neza kubanjelwe eMelika ngo-2026. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje andambe ndodwa andamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Msontsundu. Ikomishoni ezimeleyo yonyulo inikezele ngoluhlu lwamagama amalunga epalamente namhlanje kwijaji inhloko uJudge Raymond Zondo okukuqhutyelwe eConstitutional Hill eBramfontein eGauteng. Inkqubo le eyenziwa zingaphelanga iintsuku ezili-14 emva kokubalwa ze kubhengezwe ngokusesikweni iziphumo zonyulo likazwelonke. Ngamagama angamakhulu amane aquka amanina ali-174 namadoda angamakhulu 226 anikezelwe kwijaji inhloko namhlanje uJudge Raymond Zondo ngusihlalo wekomishoni yonyulo ezimeleyo uMnumzana Mosotho Myepa. The list that the Electoral Commission is presenting to you this afternoon comprises 174 women and 226 men. This means that 43.5% of the elected representatives are women. And thank you. And 56.5 are men. They range from 20 to 79 in age. uJudge Raymond Zondo uthi nguye oza kuxhuzula imikhala xa ihlala okokuqala ipalamente. In terms of the Constitution, the Chief Justice must make rules which will apply when the first sitting of Parliament takes place and the Speaker of Parliament is elected, the Deputy Speaker is elected, and the President is elected. Those rules will also apply to provincial legislatures. In terms of the Constitution, the Chief Justice presides over the election of the Speaker of Parliament, of the National Assembly. He also presides over the election of the President. He presides over the election of the Chairperson of the NCOP. He administers the oath of affirmation to all members of Parliament, the National Assembly, and NCOP. Uhlabele mgama ukaZondo esithi ngakwicala lakhe uliqule waligangatha ukulungiselela ukuhlala kwenhlanganiso yokuqala yeParlamente yaye uza kubhengeza usuku kungekudala. Amalungu ombutho ANC abambe uqhankqalazo ngaphandle kwamasango ehotele iBirchwood eKuruleni kwiMpumarandi nalapha qhankqalazela ukuba iqela le-ANC lingasebenzisani ne-DA kurhulumente lobambiswano. Iqela le-ANC libambe intlanganiso namalungu esigqeba namhlanje nalapho lishukuxa indlela zorhulumente olweli lizwe. Unobhala we-ANC uMnumzana Fikile Mbalula uthi aziyonyani ingxelo ezithi umbutho we-ANC sele unezivumelwano namanye amaqela ezopolitiko. Uthi ANC ijolise eqinisekiseni ukuba basungula urhulumente wobambiswano noza kusa eli lizwe nabemibalo phambili. We know of such rigidity. We're looking at models. It's not either highway or the small path. The question is, what have you achieved
what is before us and what model is good for South Africa. And when that model is agreed, will others beyond even the ANC agree to it? And that's what is important. Ukanti kumba wokulahla kowayesakuba ngumphathiswa wesebe lezemidlalo ubugcisa nenkcubeko umnumzana Zizi kodwa umbalula uthi lo kaZizi ushenxe nje ecaleni kuba efuna ukujongana nengalo yomthetho. Zizi has stepped aside. He has not resigned whilst he addressed the issues that is actually facing. And he has done that voluntarily, informed by the policy of the ANC. He is not forced to do it. Kusenjalo umbalula ugxeke kabukhali amalungu alombutho abambe uqhankqalazo ngaphandle kwamasango ehotele eGauteng apho kubanjelwe khona intlanganiso yamalungu esigqebe esiphezulu se-ANC. So the protest it's unfortunate and it's really misplaced because this is a time for sober minds. Even here inside, we were not going to go in and think that we think alike. Ukanti lamalungu athi urhulumente lobambiswano neqela le-DA kuza kuba kukufaka nje utshaba endlini. So what kind of a government will that be that has the enemy within? It's not a government of national unity. In fact, the DA knows nothing about national unity. Otherwise, they wouldn't even burn our South African flag. I'm here to say I believe the DA is a constitutional threat because they want to take us to the past. They want to scrap affirmative action. They want to scrap black economic empowerment. They are a party of austerity. Umongameli we-ANC uCyril Ramaphosa kulindeleke ukuba enze intetho ekupheleni kwale ntlanganiso. I-Action SA ibhengeze isigqibo sayo sorhoxa kwimbumba yamaqela aphikisayo naziwa ngele multi-party charter ngelithi iziva ikhohlisiwe ngamaqela enxalenye yale mbumba najonge ukusebenzisana ne-ANC. Kusenjalo inkokheli yalo mbutho umnumzana Herman Mashaba ithi isigqibo esiphezulu se-Action SA sikholelwa ekubeni abemi boMzantsi Afrika bavote ngokuthanda inkokheli zamaqela ezopolitiko hayi ngokuqulathwe kumqulu wezithembiso zeqela ngalinye kolunyulo olugqithileyo. Umnumzana Herman Mashaba uthi isivumelwano bekufikelelwe kuso yimbumba yamaqela neyaziwa ngele multi-charter sophuliwe ngamanye amaqela aphikisayo kwaye bengumbutho basamile kwelokuba abazukusebenzisana ne-ANC. So we were surprised, taken by absolute total surprise when parties started negotiations without obviously respecting the constitutional commitment that we made to the people of this country. So we're the first party to say, okay, fine, some party have decided to go and negotiate, and it is their right. And I think if you look at it, it is their right. We cannot really stop them. But at the same time, for us as Action SA, to remain in an agreement where some of our members of the multi-party, they're in breach of this agreement. Kusenjalo kwindibano ye-Action SA yayizolo lo mbutho ugqibe kwelokuba umnumzana uMashaba kunye nosihlalo kazwelonke uMichael Bomat bangayi epalamente. Local government elections are around the corner, and as you can imagine, the scale of local government elections. Please bear in mind that in 2021 we only contested 6 municipalities. So this time we have to really go as wide as possible. And you think putting structures in the 9 provinces was a lot of work. Yes, it was. But you can imagine at local government level. And local government critical because it is at the coalface of service delivery. Umnumzana Mashaba uthi uyazamkela iziphumo zolonyulo lalonyaka ngebhongo elikhulu. Lo mbutho uthi uza kuthumela amalungu amathandathu kwipalamente yesixhenxe neza kukhokhelwa nguAthol Trollip. Ofisi kamongameli Cyril Ramaphosa iqinisekisile ukuba okaRamaphosa uzawutyelela imimandla ethwaxwe ezimpuphuma ezonakalisileyo zezasuba nemiphefumlo eGqeberha naseMonti eMpuma Koloni ukanti ngabantu abangaphezulu kwe-1,000 abagcinwe kwiholo yoluntu emva kokuba amakhaya abo etshatyalaliswe zizikhukhula eKeiga eGqeberha ukanti umbutho wesisa iGift of the Givers selufaka isandla kumaxhoba ezimpuphuma.
Iimpuphuma eziqale ebutsheni bale veki zidale umonakalo ongathethekiyo kwimimandla yaseGqeberha ubukhulu becala nalapho zisube imiphefumlo esixhenxe ze babe babini abaswelekileyo eMonti. Abasindileyo bashiyeke beziimpula zikalujaca ngelixa iye iba maxongo nangakumbi imeko kwabo sele buluphele yaye benempilo enkenenkene njengomakhulu uVuyiswa ongasaboniyo emehlweni. Ndiphantsi uhamba nala manzi kuba kaloku mna bendisihla apha ebhedini kanti ibhedi yam ithe gabhu ngamanzi. Impilo yona injani? Ayikho tu, khona ndigula kungoku, ndaba newari lena. Abahlali bommandla iKeiga bakhala ngezithembiso ezingade zifezekiswe zokwakhelwa izindlu ezisemgangathweni. As you can see, my mattress is outside because it was raining inside. It was leaking everywhere. As you can see, I've got a swimming pool here in front of my house, which is very nice, and I couldn't most probably do all the time swimming because it was raining. But our house is leaking, and we don't know when we are going to get proper houses. As they've told us, we are going to get proper houses, but when does it begin? Bangapha kwewaka ngoku abahlali baseKeiga neziphaluka abaqhusheke intloko kwiholo oluntu ngelixa behlinzekwa ngumbutho wesisa iGift of the Givers ngento esiwaphantsi kwempumlo. We set up 12 feeding centers and provide daily meals to community members that does not have access to community halls. That's been carrying on since Sunday. In this area particularly, they've been without electricity for the last since Sunday. No water, no electricity. All the goods that they had has completely washed away. Kusenjalo impuphuma zishiya inxalenye yabahlali othongathi KwaZulu-Natal bengazi nokuba mabathathe ntoni badibanise nantoni ukwakha amakhaya abo ngokutsha nanjengoko bephulukene nento yonke. Everything happened in under 2 minutes. Our house was done, flattened. Yeah, it's the entire house has been down. You can see actually the roof. I've got 4 vehicles that's all right off, and we don't know what we're going to do. Ngomso uMongameli Cyril Ramaphosa uzawutyelela imimandla yonakaliswe zizikhukhula ukuqala eGqeberha. Abahlali basePinar ngaphandle kwaseMbombela eMpumalanga bakhuphele inqumbo yabo esitalatweni betyhola amapolisa kokusilela ekubancediseni kwiphulo lokukhangela inkwenkwane edukileyo kule ngingqi. uJunior Mabandla oneminyaka emi-6 waduka ngomvulo ngethuba ebheke evenkileni nabanye abantwana. Takhamuti takulendzawo tisola emaphoyisa ngekuhudvula tinyawo kulomkhankaso wekuthungatsa Junior Mabandla lowanyamalala ngemsombuluko. Sikajabule simphakathi waka-Oho silahlekele umntwana lomncane lona 6 years lofundza grade 1 uthethwe ngabo 5 Nzambama asatusi kwendakalani. So simphakathi siphumile from Monday siyamdzinza umntwana simphakathi asimtholi saya epolice station yakadantshi but abasithi ngalutho cause umntwana besimdzinza sodwane. Beta Tuesday basibatota netinja leti tohamba tinukuta basibatosilethele helicopter so lokuthi helicopter simphakathi siya strike hanyalo bamile lamgwaqeni kude labasitanga kona babathi bagade thina ukuthi thina nasithi siyavala umgwaqo bona ba attack thina. Asathi ukuthi nce mhlambe umntwana sibambulele ofu nce mhlambe umntwana usekhona ngilothi nyalo sisanzinza sifuna yena umntwana. Emaphoyisa akulesifundza atsi enda konke lokusemandleni kutsi Junior atholakale. Sibe nemitamo yokumfuna kube ne dog unit le ilethwelana ukuthi itofuna nalomntwana kepha akatholakali. Sikhatsateke kakhulu ngobe kube netigameko kusukela ngalosithathu lapho lamanye amalunga emphakathi bebavala umgwaco. Lokho kuphazamisa le misebenzi yethu ngobe kumele sithathele amanye resources bese ke sibona ukuthi impahla ingachubeki imoshakale. Mdluli uthi bakhatsateke kakhulu ngekwenyuka kwesibalo sekuvulwa kwamacala lamayelana nekunyamalala kwebantfwana. Sewuncuse emalunga emphakathi kutsi abike konke lokusolisako emaphoyiseni. Etindzabeni tetfu ku Channel 163 lotiletselwa iNewsroom Africa ngingumweli Masilela ePinar eMpumalanga.
Njengoko sikwinyanga yolutsha, ikwayala yaseKapa ithanda kwaya yenza izibukwayo kweli ngomculo wayo oyi-African Fusion. Le kwayala nekhokelwa lulutsha yonwabisa amanqila omculo kwaye ithi njongo zayo kukuphulula imiphefumlo yabo badandathekileyo. Umdidiyeli wethu uStheliswa Bheja uyanaba. Ithanda kwaya nesakhasayo sele inomtsalane kakhulu kumanxila omculo nangona yasekwa kulonyaka ophelileyo sele sebenza njengeqonga lamagcisa asaze ngobuso elizweni nalapho kudidiyelwa umculo onwabisa umxhelo kweli. Ukunika imbeko kwiimvumi zalapha ekhaya, le kwayala iye yaqaqambisa amaculo eemvumi ezifana nobuhle bendalo mda nekumkanikazi yomculo wepop nengasekhoyo kweli, uBrenda Fassie. Ukanti le kwayala inamalungu angama-35 yafumana ithuba lokusebenza neqela lomculo we-rock laphesheya iDave Matthews Band eCharlottesville, eAmerica. We went to perform with Dave Matthews Band in Grand West, Grand Arena. Yes. I think it was 8,000 seater. It was 8,000 seater and the wall was packed. I mean, Nangona eliqela likhula kwicandelo lomculo kodwa lisadinga uncedo ukuze likwazi ukufikelela kwinqanaba elingentla kwaye banomnqweno wokwakha istudio sabo ukuze bakwazi ukudidiyela umculo. The donation that we are looking for out there, whoever that can be able to assist us, I'll be more specific. We are in the process of building our own venue because for now we are using a church, which is also a space that is open to us, but would love to have our own space that we can name Tanda.choir. Then also, if we can be able to get the transport for the kids as they stay too far from the place that we rehearse in, and we still believe that we don't want only to reach the youth of Makaza, we want to reach more like everyone from Western Cape. Bathi injongo yomculo wabo kukuphulula imiphefumlo edandathekileyo. Kwindaba zethu noziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguSitheliswa Bheja, eGauteng. Iqela leBafana Bafana ligalelekile kwelaseNigeria ngalemva kwemini emva kolibaseko lude. Eli qela lasekhaya liza kunquzulana neNigeria ngentsimbi yethoba ngokuhlwa ngomso kumdlalo ukuzibekela indawo kwindebe yehlabathi ka-2026. Kuyasa okungaliyo kwaye kuza kuqhumuthuli kube manzi isali ngokuhlwa ngomso xa iBafana Bafana ingquzulana neNigeria kwilinge lokuzibekela indawo kwindebe yehlabathi ka-2026. Amakhwenkwe kaHugo Bruce aya kulo mdlalo efuna ukubuyisa isixhiba nanjengoko abethwa iNigeria kwitumente yeAFCON ibibanjelwe kwelase-Ivory Coast. Into engenziwa iBafana Bafana ukuze iwine lo mdlalo ukuthi badlale ngokuzethemba njengoba benza ngesikhathi sidlala nabo ngeAFCON. Bangayi ngokuthi sidlala noLookman abantu abadlala eEurope, kodwa siye ngale ngqondo yokuthi asibasabi ngoba ibhola likhona eNingizimu Afrika. Ingaba angakanani amathuba ukuba eliqela lasekhaya lizibone lisiya kwindebe yehlabathi ngo-2026? Makhulu amathuba ukuthi iBafana Bafana iye World Cup ngenxa kaHugo Bruce nokuzethemba asekufake ebadlalini kanye nokwazana kwabadlali osekwenza nokuthi noma bedlala bathole imphumela esijabulisayo thina njengabantu baseNingizimu Afrika. Ubukho befolosi uLyle Foster kweliqela lasekhaya kuzise ithemba elikhulu. Ukanti lo mdlalo uyaqala ngentsimbi yesithoba ngokuhlwa ngomso. Unogqaza wajiwe ke kuzakwaziwana. Kanti abantu bavakalise izimvo zabo ngalo mdlalo wangomso. Sandiso Senz Makhosonke uthi msasazi Bafana Bafana kufuneka ihlasele iNigeria, lonto iya kusebenzela kakhulu uThwesesibuke ngevala. Kwesibonile Ngongose uthi kufuneka at least benze sure ukuba ababethwa phaya eNigeria ingcono kwa idraw uThwesefranschhoek eKapa. Uphoshiya uthi kufuneka bangabi selfish umdlali xa ebona kokuba uqiniwe zidefenders ajonge kumdlalo sethubeni. Masiphosa amehlo kwimozulu nesiphathelwe ngithabile Makhaphela.
Enkosi kakhulu kuwe mamqwathi apha ezindabeni ndiyakubulisa lawo kaloku umbukeli wami ekhaya ndikwamkele bethuna eqongeni lam leMuslim mna kaloku ndikuthabile makhaphela uMamthembu namhlanje la ngomso yenjenje imozulu sizavula bukela ekhaya ngokuphawula ngokubazi kaloku izikhaneko zakutshanje apha nje kumzantsi Afrika kuphele yimbi kakhulu imeko futhi bakubukela ekhaya imaxompela phaya kwelaphondo lonke futhi zibikwa kaloku izikhaneko phaya ephondweni lasempuma koloni phaa ko-Alvani futhi ekuseni bevuka ingqele ka-2 degrees iqhube le mina bufuthi qabaqabaje ngamafu phaya befaka usuku lwabo beluvala gqebe phaya ngo-11 degrees kusabanda phaya ko-Pietermaritzburg ekuseni futhi ngesithandathu basoke imina bokamandi futhi ngo-20 noxa ke naye ethande nje ukusibekela kodwa amaqondo wakho aphansi naphezulu sivule phaya kaloku iphondo lokuqala empuma koloni ndithule bokuba kuyabanda phaya eMthatha umzekelo phaya ngo-5 degrees phaya ngexesha lasekuseni futhi imvula namathuza nje ezithuzela phaya ngo-16 degrees xa besonga olwasuku zebeje nje phaya kumbindi eSouth Africa bukele phaya indawo esala phaya lokhu eFree State Sasolburg umzekelo phaya ngo-4 degrees phole kamandi phaya ngokuhla futhi noxala moya ubhudla ngokumandla ka-14 degrees nansi bethina imozulu phaya ephondweni lasentshona koloni ngomso indawo ezifuthi phaya lonqobe phaya ko-Frendel phaya ekuseni futhi kuyanetha phaya yonke nje imini yabo yangomso phaya ekuseni futhi bevuka ngo-9 degrees beyisoka la mini ngo-13 degrees phaya emini ngomso zebeje nje phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso kwimpuma yeliphondo indawo ezifana phaya kokurumane indawo esikufupha phaya kulamandla futhi ngo-1 phaya exesha lasekuseni baqhuba usuku lwabo futhi balusoke kamandi noxa kubanda ngo-15 degrees mbukele ekhaya baphila kohlobo phaya ephondweni ngomso phaya Northwest ngexesha lasekuseni phaya ko-Rustenburg kubanda kakhulu phaya ngaye la 3 degrees bayisoke imini futhi iqabaqaba njengamafu ngelashumi nje likhatshwa kaloku sisibhozo phaya emini kaloku apho sazazi sikhona kulapha eGauteng indawo esithathu phakathi kakhulu phaya kwelaphondo futhi eTshwane Pretoria ngo-6 degrees bebutshisa noko phaya kusulela kamandi phaya ngokuhlwa ngomso ngelashumi nje likhatshwe naso sesasithandathu ukade imozulu phaya ephondweni elikumandla apha eSouth Africa kuselimphopho kobilabila phaya neziphaluka kuyabanda phaya ekuseni ngala 7 degrees bayisoke kamandi noxola mina bithembisa kakhulu ngelanga ngo-19 degrees phaya ngokuhlwa sehle njalo chunxe bembukele ekhaya mpumalanga phaya ko-Middleburg kuyabanda ekuseni bevuswa kaloku sesasithathu itshiza kamandi noxola mina bebebhuda bapha kube kuhle ngelashumi nje likhatshwe sisithandathu kuyabanda esikhukhuza ekuseni ngo-9 degrees masisonye ndibethe siyivala kalo imozulu phaya ngephondo lokugqibela KwaZulu Natal indawo esifana phaya kaloku Lady Smith phaya ekuseni futhi ngo-16 degrees ekhatshwa zimvula nje yonke imini ngomso ngamashumi nje mbukeli akhatshwe sisithandathu itsho kaloku imeko apha kwami mna ungoza ndithanda kangaka xesha limyole ukanti sinishiya nekwayala yaseKapa kamnandi mowethu Oh, no, no,